Nos a wak ku Marisol a regalá Evelyn un mata di moringa. Si Evelyn mester a regalá Marisol algu bèk, kiko e regalo aki lo ta? Un poko inteligensia i IQ mi ta kere. Si un ciudadano no wanta su mes na ley, e ta haña un boet of e por wordo gestraf. Si bo no paga bo belasting of si hasta si bo pag'é lat, bo ta haña boet. Despues di seis aña, ainda ni un jaarrekening a wordo entrega na Parlamento, siendo cu ta para den Constitucion cu esaki mester wordo haci. Laat mi cuminsa cu bisa cu hecho cu no tin jaarrekening no ta goed te praten. Bo no por, mi no por bay bisa bo e ta bon. Bonochi mensen, bon bini bek riba otro episode di Face the Future. Era maya broer ke nomber entre foto pa ken ku self making otro nomber. Welcome back riba otro episode. Na prome lugar mi kier a bisa boso danki pa tur e support ku nos ta yando. E ta e show ta birando echt un succes hopi grandi riba social media. Mi kier a pidi boso si bo ta enjoying e content, please subscribe na nos YouTube channel y like nos Facebook page pa bo no perde niun episodio. Nos ta sacando episodio tur djaluna, djaranson y djabierna y lo ta posting te cu cuater di december prome cu eleccion. Mi kier a bisa danki na nos sponsornan cu ta Subway, Exa Technologies, Cmart anto CMB. Danki pa yuda crea un plataforma unda hobennan local por voice out nan preguntanan, nan visionnan y nan concerns na e proximo lidernan di nos pais. Awoki bayendo pa nos invitado, nos ultimo invitado di awe, mi kier a introduci Evelyn Wever Croes, lider di partido mep. Aplauso please. Welcome riba e show, Evelyn. Masha masha danki, danki pa e oportunidad. Mi ta kere loke bo sta haci kinan ta echt hopi hopi great. Ke men contento di ta aki. E prome pregunta nos ta haci tur invitado, cu ta un two part question, Kico Evelyn ta kere aden? I kua ta Evelyn su meta mas grandi? E por ta personal, e por ta profesional tambe. Mi ta kere den un Aruba ku por para riba su mesun pia, un Aruba ku tin lasonan den Reino fuerte, un Aruba ku un forsa interno enormemente grandi ku ta lokual ku ta yuda nos bai padilanti. I mi meta ta kanalisá e forsa interno di Aruba einanan. Uni e pueblo mas, pasobra uní nos ta logra hopi mas. Danki. Awor aki nos ta bai na e preguntanan ku a bin di audiencia. Nos a skohe tres di nan. P'e episodio aki mi ta wak ku nan a bin basta strong. E promé ta den ingles, pero please feel free pa kontestá den papiamento. Your administration has reported a financial surplus, but much of this appears to come from increased and new taxes, including taxes on imports, BBO na frontera, despite our island importing approximately 98% of its goods and also implementing new taxes on tourists in an already expensive destination. While these measures have generated revenue for the government, they also place a heavy strain on the community and the private sector. Why has your administration prioritized increasing taxes over implementing structural reforms to improve government efficiency and reduce spending? Bon, pa kuminsá e surplus ku nos ta buk awor aki nan ta un eksigensia legal. E lei ku nos tin di supervishon finansiero ta stipulá ku Aruba mester tin un surplus di un por siento tur aña. Den temporadanan mas difísil ku no tabata tin surplus, klaro mester a tuma sierto medidanan. E no tabata pa pone un prioridat riba e otro, sino pa Aruba por haya su fair share. E fair share ku un gobièrnu mester haya di kualkier ekonomia. E surplus ku nos tin awor aki nan no ta bin di medidanan, e ta bin di ekonomia ku a krese. Ekonomia a krese, e GDP a krese i ku esei ta bin mas entrada. I entrada einanan awor akinanan ta pa gran parti e surplus ku legalmente mester wòrdu geboekt. Anto happens to be ku nos tin un èkstra surplus e ora. Pero pa lei nos bo mester tin un por siento di bo GDP komo surplus i esei mester bai pa paga e debe grandi ku Aruba tin. Awor, di dos parti di e pregunta ta, mi ta hasi tur dos pregunta trae otro di biaha, How much of this surplus is because of improved government efficiency and structural reforms versus taxes? And if such reforms are being implemented or planned to reduce spending and improve efficiency, how can you specify what they are? Ok, mi ta kere awor aki nan, e ora aki di anochi mi no tin tur e specificatie, mi no ta minister di financia tampoco. Loke si mi por bisa ta cu. E e reformanan ku nos ta implementando ta algu ku ta poko poko ta bai duna su resultado i su su frutonan. E e gasto di di salaris, kosten ku nos ta bisa di empleadonan di di sektor públiko a bin ta bahando konsiderablemente desde 2018 ku nos tabata tin un akuerdo ku Hulanda riba esei. E ta e ta bahando. Anto esei mes ta algo hopi grandi pasobra e kantidat di hendenan ku ta trahando den gobièrnu kor bon a nan ta haya promoshon i e ta subi, pero mes momento bo ta baha e kantidat di hende i e gastunan a bin ta bahando den un sierto punto te ku eigentlik bo por bisa ku nos a kòrta nos mes kasi na na weso pasobra ku ta praktikamente tur departamento di gobièrnu ta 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 indiká ku nan tin nan tin nan tin mester di hende espesialmente kader. personeel. Pero en todo caso, dus e reformanan cu nos ta implementando awor akinan den e sector gubernamental of publike sector ta den cuadro di e landspakket y ta poco poco bo ta bay cuminsa mira e resultadonan di e reformanan di largo plazo. Locual cu bo ta bay dando awor aki ta resultado di e decisionnan cu nos mester a tuma drasticamente ora cu ya nos ta ta lomba contra muraya pasobra no ta tin entrada ta drenta den pais Aruba. Dus e reformanan nan ta bayendo segun planning pero e resultadonan ta bay tarda un poco pa nos weta nan. E ultimo pregunta di e segmento aki ta, Nos a wak ku Marisol a regalá Evelyn un mata di moringa. Si Evelyn mester a regalá Marisol algu bèk, kiko e regalo aki lo ta? Un poko inteligensia i IQ mi ta kere. Den den un debate resien el a laga sa ku e ta bai bin ku enkuesta parlamentario pa investigá mi ròl den un kontrakt ku web a sera ku un kompania pa por bai over na LNG. I m'a bis'ele, Por fin bo ta hasi algo komo parlamentario, pasobra ta esei bo mester ta bin ta hasiendo, enkuesta parlamentario, tur e tur e añanan aki ku bo ta den parlamento, en bes di mi regalá un mata. Mi ke men, laga nos topi serio. Pero, en todo kaso, tur show ku banda m'a bis'é tambe, Plis, bin ku e enkuesta parlamentario hopi lihe, pasobra ami no ta esun ku firma e kontrakt einan, mi no ta esun ku negoshá e kontrakt einan. Tin un non-disclosure agreement riba e kontrakt ei ku ta mustra tambe ku ningun minister mag di tin konosementu di dje. Dus, no, mi no ta kere ku nos tin ku tuma e na serio. Bèrdat, e ta un joke, manera ku bo a bisa. Mi a gusta e respuesta, danki. Esei ta te pa loke ta segmento uno, Evelyn. Awoki nos ta bai pa segmento dos, pa splika e formato un tiki, tantu na nos viewers i na Evelyn. E format di e segmento aki yama Face the Future. Ta bai tin seis round di un debate chikito di sinku minüt, debate òf diálogo. Kada hóben lo por bin sinta na mesa, nan lo hasi un pregunta i hasi pone e timer di countdown di sinku minüt. E lo bai te ku round number seis. Ora round seis kaba, Evelyn lo por skohe kua di nan ta bin bèk pa un bonus round. Anto einan tambe lo tin sinku minüt pa e diálogo, kinan Evelyn lo kuminsá na palabra. Duidelijk? Alright, último pregunta ku mi tin promé ku nos kuminsá ku e segmento aki ta, Evelyn, are you ready to face the future? Definitely. Pa varios dékada, Post Aruba ta hunga un ròl grandi den nos proseso demokratiko elektoral. Un tradishon di konfiansa, responsabilidat i kolaborashon. Perkurando semper pa hasi e trabou aki ku hopi amor i dedikashon. Trabou tin. Ta nos deber pa bai tur skina di nos isla i entregá bo tarheta di voto na tempu di un forma responsabel. Percurá pa bo mailbox ta accesibel y visibel. Asina bo ta yuda nos tur crea un Aruba mas fuerte cu cada entrega. Post Aruba, entregando cu experiencia. Bonochi, mi nomber ta Julia Brezovar. Mi ta un young professional cu a studia International Relations and Organizations na Universiteit Leiden. Mi a bin bek Aruba tres aña y mei pasa y desde e momento cu mi a bin bek mi ta sinti cu Aruba no ta pa e localnan mas. Kosto di bida ta halto, nuebe di e dies restaurant ku bo ta bai, preisnan ta den dòler, asta e kasnan riba merkado ta na dòler, terwijl anos ta sigui kobra na florin. Mi ta sinti ku turista a bira mas importante ku nos lokalnan. I aunke mi ta komprondé ku nos ta dependé pisá riba turismo pa nos ekonomia, esei no ta kita ku nos One Happy Island no ta sintiendo happy pa Basta tempu kaba. Dus mi promé pregunta ta, kon mep ta bai pone young professionals manera ami sinti ku Aruba no ta un one happy island djis pa turista so? Bon, na promé lugá e ta duel mi ku bo sa bo ta sinti esei, pasobra esei no ta e intenshon. Intenshon ta ku e pais aki ta di nos tur i e ta pa nos tur i ku turismo ta un pilar ekonómiko. Dus no ku nos tin ku Entregá nos mes na e pilar, sino e pilar mester sostené nos pa nos ta felis den nos kas. Esey ta pa cuminsa. Mi sa di e retonan grandi cu tin pa young professionals. Dus eigenlijk e pregunta tin diferente aspecto. Nos por bay pa turismo un rato, anto ya nos bay pa young professionals. Nos ta kere den un turismo, e modelo di turismo, mas cu nos tin te awor aki, laga mi cuminsa, cu nos ta contento cu nos tin, si no ta pilar aki, y nos saca nos for di crisis nan cu nos a enfrenta den tur añanan aki. Nos tin hopi hende ta traha den sector turistico na Aruba, nan ta un tremendo trabou, nan ta cu pasion, un cordialidad, y esey ta trece turistanan back. Pero e modelo ey no por sigui. Nos tin cu bay over na un modelo mas sostenibel. Y e modelo cu nos kier bay na ta un turismo mas afluente. Un turismo, un turista cu ta gasta mas, un turista cu ta aprecia nos medio ambiente, ta aprecia nos cultura y e kier yuda nos conserva nos medio ambiente y conserva nos cultura. E turista ey nos kier bay busca. Claro, nos tin trabou pa haci, pa crea environment pa nan bin, pero esey ta e turista cu nos kier busca. Y esey ta un turismo di un impacto mas abou, pero di un balor mas halto. Asina nos kier bay den direccion ey. Mi ta kere cu parti di loke cu bo ta trece pa dilanti tin di haber tambe cu e massa heid. Con ta bisa, e massive tourism cu nos ta sinti aki nan. Anto, esey nos kier step out of the model y anto bay un modelo, manera mi ta bisa. Poco, dus menos impacto, balor mas halto. Si, sorry pa jump in, No, pero sigur. Mi a lesa e programa di gobernacion 2025 pa 29, e berdad, un di e prome puntonan ta pa enfoca riba un turismo di calidad y limita, pero mi sa cu anterior, entre AVP cu MEP, bo a aproba 1000 camber extra di hotel, anto esey tambe trece hopi consecuencianan negativo. Dus, pa mi, mi ta wak esey, mi ta comprende e programa cu esey ta loke boso kier, pero na momento aki mi ta sinti ta mucho laat. Paso e cambernan a wordo aproba caba, e cantidad a wordo prioritiza. Dus there's sort of no going back. Dus con bo lo convence ami cu boso ta den gobierno pa 7 aña caba y boso no a implementa ningun ley pa cap ni turista, ni hotel y ni Airbnbs? Wel, pa cuminsa, nos tin un cap di ley di ROPV di 2021 di cantidad di camber. Dus e cap di cantidad di camber ta den ley awor aki, e un ley bastante rigido, no por cambia facilmente. Esey ta e prome. E otro cu mi kier bisa ta, mi ta den mi ta awor hiba corte tur siman di nobo pa tur hotel cu a nenga e camber di hotel. Dus m'a purba echt di bringa tur e commitments nan cu dia ami a tuma e cartera over tabata tin riba mesa. Ta commitments cu awor haci di gobierno prome cu mi y cierto commitments cu awor haci di minister cu ta den gobierno cu mi mes. Ami a tuma e cartera over ora cu Marisol Tromp a wordo retira for di trabou. Anto awor m'a cuminsa bringa nan. Y nos tin hopi caso den corte, algun ta gana, algun ainda no, pero den cual nos por di convence hues cu nan simplemente no por bay door. Esunnan cu ta awor cu nan a pone den afbouw, ta echt loke cu nos no por a gana den corte of no por a trek in of algo asina. Dus nos ta haci hopi esfuerso pa evita exactamente cu e cantidad di hotelkamers cu awor cu nan ta referi na dje por bira un realidad. Mi ta spera cu esey ta convence bo y mi sa cu ta dificil, pero e ta e realidad. Di hopi cos cu nos ta haci, pa tras cortina, cu no ta tur hende sa cu nos ta haciendo. Nos ta echt purba, ainda nos tin un par di hotel grandi, cu ta bringando nos den corte, cu kier, mi papiando di 600, 200 camber, otro cu 400, y nos simplemente nos no por carga mas. E pais akinan, den nos ROPV, tin 59% di nos pais cu ta protegi pa ley, cu no por construi riba dje. E 59% ey nos tin cu pa nos conserva pa futuro generacion, boso futuro generacion, por tin un dushi luga pa biba riba dje tambe. Mas ey nos bisa e modelo turistico cu nos tin, ok, fine, nos tin, fine. E tin, pero awor cu na adelante nos tin cu zorg echt pa cera e posibilidad ey nan. Ok, y esey ta e parti di turismo and going back pa young professionals, kico ta algo otro MEP ta pa un plan di hasi pa laga nos sinti manera Aruba ta di nos? Mas pa atrae young professionals bin back Aruba, of pa young professionals cu ta na Aruba sinti bo na cas, sinti bo como sa, esaki ta caminda cu bo kier ta. Mi ta kere cu nos tin cu traha riba algun aspecto. Un di nan ta e job market. Mi no ta bay haya young professionals ta bin back studia anto ta bay hasi trabou nan cu nan no ta prepara p'e. Anto djis paso bin Aruba no ta bay tuma kico cu ta pa hasi. Esey mi ta mak mee se hopi hoben. Kemen nos tin cu crea e job market. Bon nochi, mi nomber ta Aiden Oduber, mi ta studiante na Universidad di Aruba. Anto mi pregunta lo ta bay ta over e aumento di poder di nos compra. So, mi ta tende, señor Wever Croes ta papia hopi over di aumento di forsa di nos poder di compra. Otro paisnan a purba di hasi esaki, anto nan no por a logra, anto tin partinan ku a bai ful e otro direkshon. Tuma Zimbabwe bijvoorbeeld, e pais a haña su independensia diesnuebe ochenta i el a bisa ku e ta bai tin su mesun moneda. E mesun aña el a traha su mesun moneda. Despues di un par di aña el a kuminsá wak ku e inflashon ta un problema grandi, anto el a purba kombatié, pero nan no a succeed, nan a fail. Esaki a hasi ku awokinan nan ta dealing ku hyperinflation ku ta hasi nan moneda bal ménos ku asta Venezuela. Kon señora Wever Croes ta pensando pa yuda e poder di kompra sin sakrifiká Aruba den futuro? Ok, e problemanan di kosto di bida halto, di inflashon i di forsa di kompra, nan ta problemanan mundial, manera ku bo mes trese padilanti. Espesialmente despues di Covid, despues di e guera di Ukraina, guera di Israel, henter mundo a wòrdu afektá i Aruba dus tambe. Nos ta importá práktikamente tur kos. Esei ke men ku nos ta importá e inflashon di otro paisnan tambe. Mi tin ku bisa si ku inflashon na Aruba, apesar di tur kos, a keda i si bo kompar'é ku region i mundial, a keda mas abou ku den otro partinan di mundu i awor ta bahando, kual ta un bon notisia. Ke men, pa bo por kombatí, pa kuminsá, e kosto di bida haltu, si nos ta importá tur kos, anto esei ta e problema, anto nos tin ku bai zòrg pa nos produsí mas akinan i evitá ku nos tin ku importá. Kon nos ta produsí mas si nos ta hopi limited as un island? Nos kuminsá ku agrikultura, por ehèmpel, at least pa nos food security. Si nos no por hasi el un pilar ekonómiko, manera ku World Bank a yega indiká ku Aruba lo por hasi el un pilar ekonómiko, por lo ménos pa food security. E lo no ta eskala grandi, pero nos ta konstruí un kaminda. Esei ta uno. Di dos ku nos tin ku hasi ta e kanasta básiko. Esei ta eindelijk e úniko produktonan ku gobièrnu por ègt ehersé kontrol di preis. Mester por amplia esaki, pero amplia ku ku produktonan saludabel. Awor aki esei no ta ègt e kaso. Dus nos tin ku ègt amplia ku fruta, bèrdura, karni, galiña, etsetera. Di ora ehersé un un kontrol riba dje. I kontrolnan ta tuma lugá. Tur supermerkado na Aruba ta wòrdu kontrolá tur luna. Pero nan no ta viola e kanasta básiko pasobra nan sa ku nan ta haya kontrol. E resto di produktonan mes por determiná e preis. Anto einan bo ta haya fluktuashon. E di tres kos ku nos ta konbensí ku nos tin ku hasi ta pèrkurá Pa yuda e komersiantenan, supermerkadonan, baha nan kosto di transporte di nan produktonan. Paso e wak nan si nan ta bai bende algu na Aruba pa ku nan a trese te Aruba pa sinku florin, nan no ta bai bende pa ménos di sinku, nan ta bende pa mas di sinku. Den e e e komponentenan di kosto ku nan tin, tin e kosto pa kumpra e produkto, esei nos no por influensiá, pero e transporte pa yega te Aruba ta hopi haltu. Nos wak ora ta merkado di Colombia, nos por nos por importá hopi kos di Colombia, pero awor importashon ta bai di Aruba, Miami, Miami, sorry, Colombia, Miami, Miami, Aruba. Den nos proyekshonnan tin awor akinan ku si di bèrdat nos ke baha kosto di bida, nos lo tin ku bin ku un tipo di roll on, roll off boat entre Aruba ku Colombia pa e containernan por yega Aruba dirèkt, bo por trese hopi mas produkto fresko. Na na prijs hopi mas abou i nan gobièrnu tin ku bai hunga un ròl. Awor, bo lo ta pensando ku kiko gobièrnu ta bai hasi ku un barko, mi ke men nos no ta kapitan, ta bèrdat. Pero nos tin ku think outside the box. No tin niun otro manera ku nos por baha kosto di bida inmediatamente ku algu asina. Esaki ta un par idea. Aw i tambe loke ta importashon di karni galiña i karni porko di Colombia. Awor aki nan lo por dentro di poko pasobra nos ta kedando kla ku akuerdonan ku Colombia. Pero esei ta djis pa e produktonan ei i pa tur e resto nos tin ku zòrg pa nos bin ku un modo di transporte. Alright, thank you. Anto mi otro pregunta lo ta, kon señora Wever Croes ta planea di yuda Aruba on an international scale? According to IMF, nos real GDP growth pa binti binti kuater ta ta 5.5%. E ta forecasted pa binti binti sinku pa ta na un 2%. Esei ta mas ku mitad di nos growth nos ta bai wak ku el a pèrdè den binti binti sinku. Kon señora ta planeá di hisa e sifra ei? Nos policy no ta pa his'é, pasobra e ta stabilisando. Nos a mira double digit growths den último añanan despues di covid. Nos no por sigui ku double digit growth pasobra ku nos no por handle. Keme awor aki ke ta stabilisando e ta bon. E range di di dos, entre un ku 2% ta lokual ku nos ta aiming for. Si nos logra esei tur aña, keme bo ta kresiendo tur aña. Kor bon ta tur pais ta krese tur aña. No mas nos no ta bai krese mes hopi, nos ta bai krese menos, pero ke tur bai nos ta kresiendo. E e ta dentro di e projections, dus esei no tin mi asina tanto preokupa. Mi preokupashon ku ekonomia. No ta e GDP, nos GDP ta hopi, hopi bon kompará ku otro paisnan. Mi problema ta ku e plaka no ta keda Aruba. Gran parti di nos GDP ta sali for di Aruba. Si nos ta papia di hotel sector, einan tin hopi plaka ku ta sali bai. I einan nos tin ku tap den dje pa e plaka no solamente traha riba growth di GDP, pero pa e plaka por keda Aruba. Ke men tin un plan pa combat e corporationsnan ku ta get paid outside of the Aruba. Sí, den e reformanan fiscal nos a purba di haci esaki caba. Bo por bin cu diferente iniciativanan. Bo por limita bo management fees cu ta bay afo, bo royalties. Bo sa cosnan asina cu mi sa cu no ta popular, pero loke nos kier ta pa e GDP sigui crece, pero keda Aruba. Dus nos lo tin cu tuma cierto di e pasonan ey. Alright, nos tempo ta pasando. Quiero bisa danki pa e contesta na atrobe. Danki, danki na bo. Yes, bon nochi Evelyn. Mi nomber ta Ashna Thijssen. Mi ta un studiante na Universidad di Aruba studiando Social Work and Development. Y ademas di esey mi ta traha na un youth organization Heart Center Leadership Foundation como podcast producer y content strategist. Awe mi t'ey pa punta tocante di e tema di Age of Consent. Durante gobernacion di mep tabatin hopi enfoke riba protekshon pa gruponan vulnerabel, partikularmente protekshon di mucha. Na mes momento por opservá ku e edat di konsentimentu, dus e age of consent na Aruba, a keda na dieseis aña. E no ta un sekreto kultura di Aruba ta normalisá diferensia grandi den edat den relashon, partikularmente normalisá relashonnan entre menor di edat i un hende mayor. Pasobra ku e normalisashon aki ta bibu den nos komunidat, un adulto ku ta un predator por usa esaki komo un loophole pa tuma ventaha di un persona menor di edat. Kiko ta Evelyn su plan pa fortalesé protekshon legislativo pa muchanan i lo bai di akuerdo pa Aruba subi edat di konsentimentu pa diesocho aña pa aliñá ku artíkulo 34 di Konvensje pa Derecho di Mucha? Bo sa manera ku bo ta trese dilanti elokuentemente asina, manera ta bisa bo ta dal e martiu riba e klabo, ta eksaktamente lokual ku ami tambe ta puntra mi mes i ta lokual ku eigentlik ami ta sinti. E i ora ku mi a bai puntra, pasobra mi kier a kambi'é, mi kier a his'el na diesocho por lo ménos, e kontestanan ku mi a haya tantu di e sektor di hudisial, dus di di huesnan, di departamentonan di legislashon, ta ku Bèrdat nos tin ku buska manera pa e predatorsnan ku ta adulto no abusá di muchanan, pero nan no ta kombensí ku e forma pa hasi esei ta e e dor di hisa e edat di e age of consent. Pasobra e artíkulo akinanan ta hasi tambe ku por ehèmpel No den kaso ku bo tin un adulto ku un menor òf un mucha, pero den kaso ku bo tin mucha ku mucha di dieseis, diesshete aña ku tin kualkier relashon ku otro, nan tur ta bai bira kastigabel e ora si bo hisa e edat. Anto esei nan ta weita komo un problema mas grandi. Pero i ademas nan ta di opinion ku mester por tin otro manera pa bo por protehé e muchanan di adultonan. Awor, Ok, mi tambe por medio acepta e explicacion, pero ami ta un poco mas radical y lo mi mismo sa dale cosera di biaha, pero mi ta comprende tambe. E ora nos bay hopi mas caso den corte, polis mester bay investiga un un guy di diesshete aña cu tin un chick di diesseis aña, pasobra tur esey ta bira ilegal contra ley. Dus mi ta comprende. Bo no ke overspoel e sistema tambe cu casonan cu no ta abuso. Pero e casonan di abuso, pa mi ta hopi honesto, Ami ta kere hopi den konsientisashon. Paso nos a hisa e kastigunan, nan ta na e nivel mas haltu den Reino. E kastigunan no ta no wòrdu realisá dor di huesnan. Di un banda huesnan ta indiká ku e kasonan ku ora nan haña nan, nan no ta haña e doshé ful bon opgebouwd, no tin sufisiente prueba. Bo sa kosnan asina ku ta pone ku nan no por yega na e kastigunan di mas haltu. Fine, nos por biba kesenti, ora nos a bisa bo sa ban traha riba investigashonnan, zòrg pa nan ta di alto kalidat, bai lihé, tur prueba huntu, Ante e ora einanan huesnan por haña un mihó doshé ku nan por yega na kastigu mas haltu. Pero realidat ta ku ora ta trata di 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 muchanan, e gran mayo òf menor, e gran mayoria di e kasonan di abuso ta tuma lugá dor di hendenan serka di nan. Hendenan ku e mayornan lo por hunga un influensia den esaki. Ante e ora ni kuantu kastigu bo bin kuné, ni ku bo hisa e edat, si esnan ku tin ku ta e kèr di e hóbennan aki ku ainda ta menor di edat, no ta hacié, anto bo cambia cuanto ley cu bo kier. Dus ami ta kere hopi den concientisacion. Anto yega na esnan cu tin cu take care di e muchanan. Gobierno no por haciele. Gobierno por bin cu ley, gobierno mester zorg pa tin huez, gobierno mester zorg pa tin polis, y tur e proceso cu tin, pero. Pa take care di nan, wak ku ken nan ta anda, wak kon nan ta anda. Bo sa, nos por hasi mas, mi ta kere, i mi sa ke no ta fásil, i sigur mi no kier ta mustra manera mi ta kulpa hende, pero e problema no ta zozeer den sea kastigo òf e age. E problema ta ku nos tur mester ta mas konsiente di dje. I ora ta trata un hóben di dieseis, diesshete aña ku tin un relashon ku un un adulto hopi mas bieu kuné, Mi sa tambe ku na dieseis, diesshete aña tur ora bo ke skucha di bo mayornan. Pero einan nos tin ku bou op un sistema pa e hóben ta konsiente ku e relashon ke ta den no ta no ta saludabel i sano p'e. Dus konsientisashon, einan mi ta kere nos tin ku bai. Korekto, si. Mi ta kere tin hopi esfuersonan ku mester wòrdu tumá pasobra ademas di ku esaki ta un kustumber bibo den Aruba, e ta un kustumber tambe den nos manera di papia. Por ehèmpel e uso di pollito killer. Esei ta un tipo di manera di djis normalisá e tipo di diferensianan di relashonnan masha grandi ku eigenlijk no ta normal. A menshoná tokante di konsientisashon pa mayornan. Mi lo ta interesá pa sa den ki maneranan Evelyn ta sinti ku por ta instansianan òf otro strukturanan ku no ta goberntal por yega mas serka di mayornan pa asina nan tin e toolsnan òf nan tin e enseñansa pa asina nan por eduká nan yunan pa evitá e tipo di sirkunstansianan aki. Nos ta bezig ku un proyekto ku den e siguiente añanan lo invertí mas den dje di veilige barios. Nos ta kere ku atraves di e barionan bo por yega na bo famianan mas vulnerabel den e barionan. Famianan aki no ta kana bin sosiale zaken bin buska informashon. Esei ta un bon opservashon, esei ta inderdat, yes. Abo tin ku bai seka nan, bo tin ku zòrg pa bo trahadó sosial tei nan pa bai seka nan anto pa pa duna informashon. Un otro ta atraves di skolnan. Pasobra tòg einanan bo ta haya tòg tin mas mayor ku por ta un poko mas habrí pa haya informashon. I finalmente empoderá e hóbennan, siña e hóbennan, splika nan kiko ta e riesgonan, splika nan ku nan tambe por bisa nò, splika nan gewoon ku e no ta un relashon sano i saludabel. I mi ta sigur por ta nos no ta logra komensé tur, pero nos ta kumsa komensé algun algun di nan sí. Sí, siguramente mi ta kere esei ta un bon komienso. Mi ta sinti ku tin diferente organisashonnan ku ya kaba ta ehersendo e meta aki, pero siguramente mi ta kere pa. Danki. Danki, hopi danki, danki, hopi danki. Alright, bon nochi, mi nomber ta Kevin. Mi pregunta ta a base di un cierto controversia ta tin mane ta calcula un dos luna pasa, locual ta e e e offer cu ya Aruba haya di Hulanda pa e baha e interes di e rente di e lening, segun mi no ta hera ta di covid e tata, algo asina. E tata di 7% anto bahe pa tres y algo. A cambio di un supervisacion financiero. Mirando cu bo gobernacion tin a calcula seis aña segun mi ta sin duna jaarrekening. Anto ora mi ta un tiki curioso pa sa dicon a bay en contra di e offer aki. Bo mesa hopi hende lo por bisa cu esaki ta pa e placa no por wordo. Manera bo no por keep track di e plakanan unda ta bayendo of si hasi cierto movenan straño. Kiko bo por bisa erover di esaki? Ok, bo pregunta mi ta bai partia den dos. Uno ta jaarrekening y e otro ta e ley di supervision y dus e interes. Pais Aruba tin un atraso den su jaarrekening. Tot tin un atraso den hopi cos, den presupuesto, den kwartaalrapportages, den cantidad di cos. Nos a bin ta hal in mayoria di nan. E jaarrekening awor aki nan ta e ultimo sluitstuk y si ta bon e ta worde ingehaald september binti binti sinku tur ta ingehaald. Esey ta e planning. Pero esey no ke men ku ningun hende por keep track pasobra nos tin un CAFT ku ta un organo ku ta supervisa nos finansas. Nan ta haya tur kwartaal raportages up to date di gobierno ke men awor aki nan nos ta den e ultimo kwartaal di binti binti kuater y nan a haya ya kaba e otro kwartaalnan dje aña aki y nan ta supervisa nos riba esey dus nan ta kontrola nos riba esey. E kwartal raportages nei ta bai Parlamento, Parlamento tambe por kontrolá nos riba esei. Ademas Parlamento ta haya den kada begroting e ta haya tambe e sifranan di añanan anterior. Ke men e kontrol ta por tuma lugá, si e parlamentarionan kier hasiel esei ta un otro kos, pero e kontrol por tuma lugá. P'esei CAFT ku ta e órgano ku ta eindelijk duna su veredikto riba finansas di Aruba, último ke ta duna nos elogio so, pero semper ta pone un caveat Zòrg pa bo jaarrekening ta in orde. Pero nan ta haya dus tur informashon, kasi bo por bisa live ku nan por wak manera si mañan nan ke wak si kuantu plaka nos tin na banko, nan por wak e. Ke men tin hopi checks and balances in place, loke falta ta e formalidat di jaarrekening. Pero having said that, e parti di supervishon. E ta asina kinan ku Hulanda a presta nos nuebe shenta i seis miyon florin durante di pandemia pa nos a survive pasobra ya nos a sera frontera, no tabata tin ekonomia òf nos ekonomia a kai ku 25%. E 906 miyon nan a presta nos inisialmente pa dos aña na 0%. Pero ku e kondishon ku dia dies di òktober binti binti tres, ku ta aña pasá, nos mester tin un akuerdo si di finansiamentu na un interes going forward pa binti aña. Pasobra nan ta welen pa refinansiá, nos no por a paga nuebe shen dieseis mion aña pasá, des e ora pa refinansi'é. Na e momento einan nan a pone komo kondishon ku nos mester bin ku un Rijkswet pa supervishon finansiero. Nos tin un ley caba di supervision financiero cu nos Parlamento a traha cu ta e LAFT, pero nan ta kiere no como ley di Aruba, nan kiere ley di Reino, ke un Rijkswet. Ke men bo ta eindelijk transferi cierto poder di Parlamento, bo ta pone den man di Reino Hulandes, di Tweede Kamer di Hulanda, Parlamento di Hulanda. Esey ami a bay di acuerdo cune den prome instante, pasobra mi ta di mester dje placa pa nos tur por a survive durante di pandemia, pero ora e ley a keda cla cu nos a traha riba dje, Parlamento, e mayoria den nos Parlamento a bisa ke no ta asept'é. I e ta e mayoria den e Parlamento. Dus no ta solamente frakshon di mep, e ta mas frakshonnan tambe huntu. Es mas, dos òf tres parlamentario so ta di akuerdo ku e Rijkswet akinan. E no a bai dor, e ora Hulanda a bisa, awèl, bo ta haya e boeterente di mas haltu, seis punto nuebe por siento. Nos mester a firma, pasobra si no nos ta bai den default, dus nos a firm'é. Pero m'a sigui negoshá. M'a buska un otro manera pa mi drenta den negosiashon. Net esei mi kier a puntra, ta tin algun alternativa òf otro solushonnan manera bo ta bisa promé ku tuma desishon aki? Na e momento ei ami por a disidí, pero si mi parlamento ta bisa mi nò, mi no por hasié. Pasobra parlamento tin último palabra. E ora nos a sigui negoshá tòg, anto mi a purba konvensé Hulanda pa nos yega na algu diferente, anto era na aprel dje aña aki nos a yega na un akuerdo nobo i e interes a baha na sinku punto un por siento. Keme awor e interes ta sinku punto un i nos a palabrá ku mei unu di binti binti i sinku nos mester yega na un Rijkswet, anto e ora e ta baha na tres punto kuater por siento. Nos ta trahando riba dje, nos ta negoshando as we speak. E ta bayendo bon, asta IMF nos a involvé den dje pa yuda nos ken e fiscal normsnan nobo. Esei tambe bai bon, nos e ta nan ta publiká nan rapòrt otro siman. Dus tur kos ta bayendo segun planning. Claro, ta yega un momento cu mi tin cu bay Parlamento bek cu e proposal aki y wak si Parlamento di Aruba ta bay di acuerdo cune. Ami lo pidi Parlamento bay di acuerdo cune, pasobra mi a purba cover tur e preocupacionnan di Parlamento den e ley aki. No, nan kier un exit bepaling cu ta cu ta duidelijk. Yen cos cu nos a regla, pero Parlamento tin e ultimo palabra. Y ohala nan bay di acuerdo, e interes ta baha na tres punto cuatro por ciento. Ya cu señor Evelyn a bisa cu ya nan no kia pasa e ley ki pa e ta un Rijkswet sino solamente di Aruba pa no duna cierto poder. Señor Evelyn ta kere cu e Parlamento of Gobierno di Aruba ta haciendo un bon trabou distribuyendo e placa? Sí, ami ta sigur cu nos Gobierno ta haciendo un tremendo trabou y nos ta worde controla, supervisa y nos ta hayando elogio di tur instancia, instancia CFT, IMF, Standard and Poor's, Fitch. Dus esey ta bayendo bon. Mi ta spera e sluitstuk aki nana y ora mi ta bisa cu mi a cumpli cu algo hopi importante pa Aruba, logra yega na un acuerdo cu Hulanda riba e interes pa binti aña, bahe na tres punto cuatro por ciento, anto e ora nos a scapa y nos tin como treshen miyon extra tur aña cu nos por gasta na otro cosnan, inverti den otro cosnan. Yes, bonochi. Mi nomber ta Luciana Laclay y mi ta representando industria di tecnologia. Mi pregunta ta bay ta relata na e-government. Na aña 2018, corigi mi riba e datumnan si mi no ta corecto, na aña 2018 gobierno a cuminsa cu e proyecto di e-government. Diferente research a wordo haci y hopi fondo a wordo aloca na e proyecto aki. For di e researchnan un un e-government roadmap, dus un plan a wordo traha pa accionnan wordo tuma den e añanan di 2020 pa 2025. E meta di e plan lo ta pa na 2030, na 2030 nos tin un gobierno cu su servicionan ta mas lihé y completamente digital. Unda unda cu nos lo tin hopi mas transparencia di informacion di gobierno y tambe diversifica economia. Dus, mi pregunta ta, Evelyn ta kere cu ta feasible pa nos yega na nos meta na aña 2030 ainda pa tin un gobierno completamente digital? Pa nos logra e meta aki nana nos mester tin fondo. Ora nos a traha e roadmap na 2018 nos a aloká sierto fondo, pero no pa yega na kompletá e e-government trayèkt sino pa e estudionan ku mester a tuma lugá. Esei ta ta fondo di gobièrnu mes ku nos a aloká. Lamentablemente ora pandemia a bati na nos porta nos mester a kohe tur e fondonan ei pa bo mes a reskatá hende, bida di hende, reskatá ekonomia etcetera. E proyekto a bai op een laag pitje. Awor aki nan nos a haya djes tres punto sinku miyon euro di Union Europeo, nos a firma e aña aki, mas un miyon euro pa pa projectkosten. Dus 13.5 miyon echt pa ehecuta e proyecto. E proyecto ta poni awor aki pa ehecuta e 13.5 miyon aki lo wordo ehecuta den 5 aña. Dus pa 2030 nos ta finalisa e proyecto aki, pero 13.5 miyon no ta suficiente pa tur departamento di gobierno. Nos ta cuminsa cu ne, nos ta identifica e departamento critico, e mas urgente cu tin cu bay riba e X-Road, cu tambe e wesi lomba di sistema. Dan ta trahando riba e Nationaal Uniek Persoonsnummer, e Digital ID, en fin, tur esey nan. Anto e departamento mas critico, anto e resto nos tin cu haci nos propio forsa. Pasobra con e-government project eigenlijk a wordo hinca den otro, pasobra mi sa cu den pasado a wordo diferente tipo di resources, especially like people resources, a wordo treci na Aruba, anto nan a keda na Aruba tambe, pa guia pa guia e proyecto aki specific, pero nan a kita di trabou. Dus con mi kier sa manera con e proyecto eigenlijk wordo hinca den otro, anto di con e resources nan aki tambe give up riba e proyecto. Prome cu COVID, no? Si, eigenlijk e ta door di COVID eigenlijk, pa mi ta hopi honesto, varios di persona cu ta trahando riba e proyecto aki nan, a bay traha durante di pandemia riba loke nos ta yama e masterplan di repositioning ourselves. Si, Cu mes mane saca nan for di un proyecto pone nan, e placa no ta available mas pa e-government e ora ei. Anto, dus Evelyn ta kere cu e-government ta priority pa MEP den 4 aña aki? Si, y awor cu tin fondo di EU, esey ta jumpstart full e proyecto. Dus awor cu mi ta sigur, mi ta convenci, pasobra mi ta weta e falta di confiansa cu tin den aparato gubernamental den e proyecto, pero ora cu nan cuminsa weta e low hanging fruits cu nos ta realisa, e quick wins dan, y ora nan weta cu nan departamento nan mes ta worden aangesloten riba e X-Road, anto ora nan ta bay sinti mas y weta e beneficio nan di dje. Mi ta sigur nos ta e ora hopi mas hende nan cu ta sign up of cu ta mas excited about it. Anto kico ta e prome implementacion pa e-government? Ta bay ta censo, for example, of kico Wel, mi censo tin cu imagine? Si, censo ta un rol hopi importante. Nos ta papiando di NUP, Nationaal Uniek Persoonsnummer. Awor aki nan, bo tin censo, bo tin impuesto, bo tin DIMAS. Ja, asina, un par di pregunta bastante tecnico. En todo caso, tur departamento nan cu ta trata cu registracion di hende, AZV, dus na AZV bo tin un number, na censo bo tin un number, na belasting bo tin un number. Wel, esey tambe wordo elimina como prome. Mas si bo no tin digital ID, bo no por yega na finalisa e proyecto. Despues nos ta pone algun di departamento nan mas urgente, cu ta DIP y DIMAS, por ehempel, pasobra mm -hmm. echt bo tin cu inverti den digitalisacion. Loke nos kier ta mas eficiencia, pero mas transparencia tambe. Y esey mm -hmm. cu un proyecto asina. Dus nos a identifica cua departamento nan cuminsa bin aan bod mas lihe. Y esey lo ta e next step ora. Anto, dus kico e lo ta e rol di Futura, bo mensa cu Futura a wordo habri pa carga e proyecto aki. Kico lo ta nan rol awor aki nan? Futura awor aki nan ta yudando mas bien solamente den project management. So nos a slim down Futura. So Futura ta pa un motibo, un meta principal na 2018 ora nos a lant'e pa economisa aumenta e concientisacion na Aruba, pero principalmente aparato gubernamental, di e necesidad di innova. Pasobra no tabata tin e drive pa innova na Aruba. Anto, esey ta loke nos mester haci, cu proyecto nan chikito, entice hende, entice departamento nan, ja, de paso yuda, bo stem the gap, e mucho muhe nan den STEM projects cu cos asina, pero esey mas bien ta e rol. Awor cu den futuro ta hopi slim down, cla pa wordo dissolved, pero ainda nos tin un rato pa project management. Nan ta cerrando un acuerdo cu Estonia, anto Estonia tuma e project management over, anto Futura su rol a caba y e departamento, Directie voor Innovatie, tambe caba cu e trabou. Esey actually hopi nice cu Evelyn ta bisa cu Estonia a tuma e project management side over. Anto esey ta un di mi preguntanan, pero pakico eigenlijk boso a tuma consultants, international consultants pa handle e proyecto aki? Pero ami mes cu den tech industry, mi conoce manera mas di 60 hende cu ta willing pa work on the e-government. Dus dicon eigenlijk nos 10 seconde? Door di placa di EU, nos a haya nos cu cierto requisito, nan como mester a busca afo. Pero nos tambe ta traha cu tur consultants aki nan, pasobra nos mester locally, nos hende nan pa trek. Si, exactly. Ok, well, Great. Thank you. Thank you. Bon nochi, mi nomber ta Josir. Mi tin diferente pregunta over diferente topico anochi. Mi kier bin back riba e topico di jaarrekening. Nos por casi bisa cu gobierno di Aruba ta mantene nan ciudadanonan toch wel riba un nivel basta halto. Loke mi kier cu esey ta cu si un ciudadano no wanta su mes na ley, e ta un boete of e por worden gestraft. Si bo no paga bo belasting of si hasta si bo paga laat, bo ta un boete. Berdad cu ya caba desde 2018 no a entre gobierno a entrega jaarrekening na parlamento. A wordo bisa cu door di tekort di personeel cu esaki no por a wordo haci. A bisa tambe cu di berdad tin otro raportnan, otro numbernan cu nan por wak y usa pa wak e numbernan y controla gobierno. Pero ta pone den constitucion cu toch wel e jaarrekening mester wordo presenta na parlamento. Dus awor mi pregunta ta, con por ta cu despues di seis aña ainda ni un jaarrekening a wordo entrega na parlamento siendo cu ta para den constitucion cu esaki mester wordo haci? Laat mi cuminsa cu bisa cu hecho cu no tin jaarrekening no ta goed te praten. Bo no por, mi mi no por bay bisa bo e ta bon, e no ta bon, e ta malo. Loke cu por ta mi por puro pone den contexto cu ora nos a drenta den gobierno na 2017 nos a haya nos cu mas cos cu no ta ta bon. Por ehempel un presupuesto cu no ta worde entrega na tempo. Tambe ley ta prescribi ki bo tin cu haci. Diferente otro aspectonan financiero cu no ta ta worde cumpli cune. Normanan financiero den ley no ta ta worde cumpli cune. E CFT ta ta duna tur su adviezennan, no ta worry cu nan, kimen ta hopi cos nos mester a hal in, el a tarda demasiado, mare cu nos por a keda cla cune prome y tin tur cos cla, pero esey no ta e caso, e no ta niet goed te praten. Dus e hecho cu e otro aña e inhal ta keda cla, Kere mi ta reza p'e dia ei yega pa caba, pasobra por lo menos bo por check marca y bisa Aruba ta cumpli cu tur cos. Keme het is niet goed te praten. Y berdad, di otro banda bo ta purba duna parlamento mas hopi cifra cu ta posibel, CFT ta haya su cifranan, pero mi no por prata e goed. Mi sa si esey ta contesta bo pregunta. Sí, mi ta aprecia e honestidad. Mi pregunta ta por ta pa den futuro ta bay tin un manera pa Mi no sa por ta den konstitushon òf den lei atrobe pa tin konsekuensianan pa gobièrnu pa ku esaki, pasobra si esaki mester pasa den futuro atrobe anto nos ta bai sinta wara un otro dies aña, por ehèmpel riba un otro jaarrekening. Kiko nos no por keda bisa ku si e no ta un bon excuse? Sí, mi ta kere, mi ta kere en general bo por purba, ku ta bisa kodifiká tur kos, anto akoplá konsekuensianan personal na na sierto kosnan. E por ta ke ta traha, pero bo tin ku hali in. Pasobra si no, ta ta niun hende bira minister mas. Niun hende bai tuma enkargo ei mas. Dus p'esei e ta asina urgente pa nos kabi hali in. Anto ora bo ta weitando ku bo ta yegando einan, bin ku bo sankshonnan, bin ku bo reglanan. Mi no sa si ta den konstitushon bo tin ku pone, pasobra konstitushon tòg ta van hele hoge orde, pero bo tin e lei di kontabilidat. Eiden ta pará ku si un minister hasi un pago sin outorisashon, e ta persoonlijk aansprakelijk. Dus eiden bo por ponele tambe, por ehèmpel. Dus. Ok, mi ta contento cu Minister President ta agree cu mester tin consecuencianan na na cosnan asina. Um, ayera mi a wak e debate electoral di Kamer van Koophandel. Um, un cos cu mi a tende Minister President bisa ta cu um, e deal di Eagle LNG di berdad e ta tras di un non-disclosure agreement. Um, pero como Prome Minister di pais Aruba y como un persona cu semper ta papia di integridad, ta haña cu ta husto y integro cu pueblo no sa con su placa ta wordo gasta? Pero pueblo no ta paga nada pa Eagle LNG. Eagle LNG tin un deal cu web. Vader Piet tin un deal cu web. Pueblo no sa di esey. Abo sa cuanto Vader Piet ta paga web? Pasobra web no ta paga Vader Piet. Web no ta bay paga Eagle LNG. E ta bay pag'e ora cu e proyecto ta cla. Dus, e companianan estatal, wou, pa un motibo bo ta privatisa un servicio. Por ehempel, Elmar, web of E Triple A, e tabata un departamento di gobierno. Bo a disidí, gobiernonan di e tempo ya, ami tabata studiante, a disidí ta bai privatisá e ta bira Triple A NV. Triple A NV tin sentenares di kontrakt firmá ku diferente otro kompania a la Eagle LNG ku pueblo no sa di dje, paso bo a privatis'é pa e hasi un trabou. Bo ta bo tin un board ku tin ku kontrolá. Bo tin controla nan, por ehempel nan mester tin un register accountant pa cera nan bukinan. Bo mes sa cu un register accountant cos ta bira hopi mas serio. Pa asina anos como gobierno y pueblo por confia cu nan ta haci cos manera mester ta. Y Dus por dus por bisa cu 100% di seguridad cu Aruba no ta esun sacando ni un cent na e den e deal aki. No, awor aki nan no. Awor aki nan no. Kico ta bay pasa si Eagle LNG su proyecto bay door, pasobra Carbon ta ta un letter of intent, un intent si something nan a firma, ora ke bay door web ta bay cumpra e ora energia for di nan, mesco e ta cumprando for di Vader Piet di e windmolens nan, mesco ke ta cumprando di e solar panels, y eigenlijk web ta esun cu tin e responsabilidad y e deber di busca miho prijs, Mihó kalidat i den e kaso un kos nos a impost riba nan, ménos carbon footprint. Pasobra nos tin un energy policy ku ta bisa ku na binti sinkuenta nos tin ku kumpli di ta carbon neutral i den e kuadro einanan nan mester buska un manera pa kumpli kuné. Anto nan ta bai mas na wind, mas na solar, nan ta bai purba otronan tambe, pero komo un transition pa yega binti sinkuenta Nan a scoge cu LNG ta e the way to go. No, no ta ami. Ami ta fiscalista mi ta y abogado mi ta y no sa nada dje cone. Dus e ta echt algo cu nan a haci. Y wak, e tin un non-disclosure agreement, ami ta hurista, mescos cu mi a bisa den e debate, mi ta spera un dia bay back den mi profesion, ami no ta bay riesga mi titulo, mi profesion, mi reputacion, Bai mishi ku non-disclosure agreement djis pasobra mi ta gobièrnu, ami no ta bai hasi esei. Dus manera mi sa bo, tur otro kompania estatal tin diferente di e tipo di kontraktnan aki ku gobièrnu no mester sa. Sorry. Masha danki. Pa e bonus round mi kier invitá Julia, mirando ku nos no a keda kla den e promé round. Yes. Awor e nos no a keda kla, mi no tabata, bo sa, hou in de gaten e tempo. Nos a cover un poco e parti turismo, nos no a cover e parti di young professionals. Mi tabata bisando cu na mi parecer tin algun cos cu nos tin cu haci pa nos young professionals pa atrae nan bek y pa ora nan ta nan keda. Un di nan ta e job market. Con nos ta logra di diversifica nos economia cu e trabounan cu nos profesionalnan kier bin traha bek? Esei ta dor di diversifiká nos ekonomia den e áreanan ei. Awor bo no ta bai tin un match konstant, paso vários hóben a bai studia algo ku talves, mi ta duna semper e ehèmpel, ami a bai skol ku Edward Chung. Mi sa si bo a tende Edward Chung, e ta un rubiano biba na Merka hopi tempu, e ta traha na NASA. E trabou, e loke el a bai studia no tin trabou p'e na Aruba. Ke bo no por akomodá un hende manera Edward Chung. Pero, dus esei bo ta bai tin hóbennan ku nunka bo lo por akomodá nan den merkado na Aruba, pero e gran mayoria talves si. Dus diversifikashon di nos ekonomia ta hopi importante. Awor a hasi un estudio huntu ku World Bank ku a indiká ku Aruba mester diversifiká, anto nan a identifiká six, seis promising sectors, mi sigur bo a wak e tambe. Anto esei nan ta krea trabounan mas interesante un level mas halto tambe. Nos pian di knowledge economy, orange economy, creative industry, nos pian di blue economy, circular economy, nos pian di diversificacion di turismo, ke men un otro niche tourism, nos pian di agriculture as a pillar, pero ami ta bisa si ta food security mes ta bon, y nos ta pian di un logistic y hub function. Si nos logra diversifica nos economia, nos ta crea e e e jobsnan cu ta mas interesante. Pero esey ta uno. E di dos cu un professional di e encuestanan cu nos a haci, cu nos tin cu pone atencion riba dje, ta e sosten pa cu e financiamento di estudio, studielening, studiefinanciering, eseynan. Ami nos bay priminti cu gobierno di Aruba ta bay paga e studiefinanciering Hulandes di tur studiante, pasobra uno mi ni sa cuanto e ta, y dos mi ta casi sigur nos no tin e placa pa haci el awo. Pero esei no ke men ku bo no ta hasi nada. Bo tin ku kuminsá ku e Aruba Lening, por ehèmpel, ku no ta hopi, pero e ta algu. Kuminsá einan i despues yuda e studiante pa lòs af su debe ke tin den eksterior tambe. Dus algu mester wòrdu hasí riba e tema di studielening. E otro ta housing. Un young professional ku ta kinan ku ke bai biba riba su mes i no por afford e housing pasobra ta asina karu, bo mester hasi hopi riba esei tambe. Kiko nos ta hasiendo riba esei? Bo a menshoná Airbnb segun mi, abo a menshoné. Nos tin un lei den preparashon ku si gobièrnu no a kai lo drenta na vigor un di yanüari binti binti sinku ku ta regulá e Airbnb industry. Ta bin un regula, dus ta bin un regulatory body kaminda ku tur hende ku kier tin un Airbnb mester bai pidi un permiso einan pa bo por habri un Airbnb. Esei ta pa kontrolá e kalidat pero tambe pa nos ta sigur Ku bo mag di tin un Airbnb, pasobra awor hopi hende tin Airbnbs den residential areas i lei ta bisa ku den residential areas no mag tin commercial activities. E lei ei a bin pasobra ta tin un tempo bo bai drumi anochi rob lanta mainta tin un supermarket banda di bo kas. Despues tin un den otro skina, despues tin otro, anto hende no tabata kier esei mas. Dus e lei ta bisa si bo ta biba den un woongebied no mag di tin commercial commercial activities ei den. Pero pa un biaha nos ta bai Regul'é i legalis'é. Anto e ora, una bes ku bo tin'é regulá, abo por habri e kramchi òf sera e kramchi den duna permiso. Un hende, aha, Mi sí, por sí, jump in djis klaro. un Ok, so sí, di bèrdat e diversifikashon di e job market ta hopi importante. Housing of course tambe. Mi ta kere otro aspekto pa hopi hende ku ta bibando afó ta e E inkomen ku nan ta hañando kompará ku e prijsnan bo ta wak den supermerkado, si bo ke kumpra un kas, si bo ke settle down basikamente, bo ta figuring out si Aruba ta bo futuro. I mi ta sinti einan ta un tiki e disconnect ku si por ta e job ta un di dje pero e di dos ta kon mi ta support e lifestyle ku mi lo kier tin. Bon, kosto di bida, manera awor nos a elaborá riba algun aspekto di kosto di bida, nogmaals, nos ta importá kasi tur kos, hopi espasio ei nos no tin pa influensiá, pero loke mi a menshoná awor, mi no ta kòrda ken a hasi mi pregunta, pero nos a, bo sa, nos a touch riba e diferente aspektonan ku nos por hasi, bin ku roll on, roll off, boat einan entre Colombia ku Aruba, kosnan asina. E nivel di entrada ta lokual ku si nos por bai purba influensiá. I esei ta huntu ku private sector nos tin ku hasié. Gobièrnu tin su policy riba salario, e ta bezig ta wòrdu restrukturá, pero den private sector tambe nos mester hasié. I kuantu influensia gobièrnu tin pa bijvoorbeeld influensiá e e dòlernan ku mi ta wak tur kaminda pa zòrg ku lokalnan por bai sali kome na un restaurant dushi i no manera Bo sa wak ku e kuenta ta doshen dòler ku nan mester paga kada biaha nan E ta sali. hopi haltu. Mi kimen e ta e ta ami no ta ami ta konsiderá ku mi mi no ta sali bai kome na restaurant hopi na Aruba. Lòs di e echo ku bo no por tin privacy na Aruba tur hende ta wak bo sa ku bo por trata ay so trobe. Evelyn, kon a bai ke round di debate? Hopi hopi interesante. E ta mi ta kere ta ta hopi bon loke bo sta hasi mi a bisa esei kaba. Pero pa mi tambe, pa mi skucha kiko ta lokual ku ta importante na e hóbennan. Si mi ta aspirá pa bira prome minister atrobe di e pais kinanan, anto ta importante pa skucha di tur hende. I esei aki, perfekto. Bo programanan, boso programanan tremendo. Danki. Mi kier a bisa prome ku nos bai na e ultimo segmento di awenochi, nos kier a duna un danki speshal na Aruba Experience. Danki pa hasi e segmento i episodio aki posibel, anto pa empoderá nos hóbennan lokal i duna nan un plataforma pa por voice out nan vishon pa Aruba. E ultimo segmento yama. Si bo lo ta tin 90 dia so. Ora mi a splika Evelyn, mi ta bai un djis kuminsá e timer di dos minuut i mei. E bedoeling ta sinku pregunta, nos ta bai back to back to back i purba respondé tur sinku den e dos minuut i mei. Promé pregunta, si bo lo ta tin 90 dia so pa introdusí reforma ku ta tackle korupshon i promové integridat den gobièrnu, kua lo ta Evelyn su promé stap? Wel, nos a bin ku Bureau Integriteit kaba, nos tin e lei di Corporate Governance, nos tin e lei di integridat. Bo sa, mi ta kere lo mi amplia e kapasidat di Bureau Integriteit pa atendé mas meldingen kontra korupshon. E siguiente ta, si bo lo ta tin 90 dia so pa redusí e kosto di bida na Aruba, kua stap inmediato lo bo tuma pa hasi bida mas affordable pa famianan? E promé stap. Firma e MOU ku Colombia pa importá karni, karni porko, galiña for di Colombia i perkurá pa nos inisiá e roll on roll off boat akinanan entre Aruba ku Colombia. Siguiente ta si bo lo ta tin 90 dia so pa implementá policies nobo pa adreser brain drain i enkurashá young professionals pa bin bèk Aruba, kua lo ta Evelyn su promé stap? Esei ta un kos hopi importante. Ya, nos no por diversifiká nos ekonomia den 90 dia. Bo por kuminsá, bo por yuda esnan ku tin mester di ayuda ku e studielening, esei si ta algu ku nos por hasi relativamente lihé. E housing market nos no por nos no por solushoná den 90 dia. No, e ta un poko kompliká. Mi ta kere mas bien buska un alivio riba e tema di e fiansa di estudio. E otro ta si bo lo tabatin 90 dia so pa kuminsá adreser problemanan di bibienda i planning urbano, kual lo ta e promé stapnan ku Evelyn lo tuma pa sigurá desaroyo ku ta sostenibel i affordable? Mi lo mi lo traha riba vivienda sosial, anto esei ta dor di fia FCCA plaka na interes abou, dus awor ku tin espasio finansiero di gobièrnu por por hasi fiansa na FCCA na interes abou pa nan konstruí e vivienda sosial. I otro proyekto ku nos trahando riba dje i ku nos ta bai finalisá den 90 dia Ta identifiká sinku área na Aruba, buska private sector pa huntu traha proyektonan di vivienda affordable. I e último, si bo lo ta tin 90 dia so pa boost innovation i pusha desaroyo teknológiko na Aruba, unda Evelyn lo kuminsá? Mi lo kuminsá di finalisá e digital ID pa tur hende weita kon bo por Bo e prome paso towards e e-government y e digital payment project nos trahando riba dje cu ta bay ta increiblemente interesante. Danki. Cu cinco seconde pa spera. Wow, aplauso. Evelyn, danki pa bin riba e show. Esey ta e ultimo segmento cu nos ta tin. Mi ta bay haci dos ultimo pregunta prome cu nos a cera, although Evelyn a touch base riba un di nan caba. Con e experiencia ta ta riba Face the Future? Experiencia aki ta hopi, hopi great. El a bay hopi lihe, pa mi ta honesto, bo ta rigid cu tempo. Pero esey mester cu politicians, no? Sino, cuando keda cla. Nogmaals, hopi interesante pa scucha kico ta locual cu ta biba den hobennan y debatenan asina bo no ta haya hopi. E debatenan di back and forth. Pesey si bo tin mas tempo, no por bay mas den diepte cu cierto cosnan, pero no, tremendo. E ultimo pregunta, di con vota pa Evelyn dia 6 di december? Mi ta kier cu Evelyn a demostra, of ami a demostra, con mi por goberna e pais akinan den bon tempo, den mal tempo, den hopi mal tempo. Mi a demostra cu mi ta un hende cu ta tuma integridad na serio y respecto con cerca e casonan por toca bo, con tal cu bo ta tuma accion y no sconde nan bou di tapijt. Y mi ta kere esey ta locual cu Aruba merece. Claro, si ta pa mi, nunca mas tin corupcion, pero mi ta realista, mi no ta kere cu tanto ami ta riba e mundo akinan no ta bay tin corupcion mas. Mi ta kere bo ta bay keda haya corupcion, lamentablemente, pero importante ta con bo ta reacciona y kico tur bo ta haci pa purba evite. Y ora bo reacciona bisa loke pasa no ta bon y tin consecuencia, mi ta kere esey ta e prome stap. Y esey nos a demostra. Mi a demostra tambe cu mi por maneha gobiernonan cu problema financiero hopi serio y trece nan den nivelnan aceptabel. Nos no ta cla ainda, ya rekening no ta cla ainda, pero nos ta na un bon nivel. Y asina mi por sigui y mi ta spera cu mi por conta riba e sosten pa por continua den e camino di stabilidad cu nos ta hibando Aruba. Manera mi a bisa, nos no a yega unda nos ke yega ainda, pero nos ta logrando si. Danki, Evelyn, ta un placer pa tin Evelyn riba show. Mi kier bisa danki tambe na tur participants. E preguntanan a bin basta duro, basta al caso, pero pesey nos ta pa representa tambe hubentud cu tin aki na Aruba. Prome cu nos sign off, mi kier duna un special thanks tambe na sponsor di dia di episode djawe, cu ta Print Media. Vooral pa tur comerciantenan eyfo, si bo ta own bo mes un big of small business, un parti hopi importante pa bo tin bo sign anto bo logo pafo. Un negoshi sin sign, un negoshi cu bo no sa si ta habri of no, of ta in business. Dus si bo ta buscando pa print bo sign of lightbox, mi suggest bo pasa Print Media. Y pa tur nos viewers nan, danki pa tune in atrobe. Cada biaha e guest cu ta biniendo, e nivel ta keda subi, e nivel di participantenan tambe ta keda bira mas y mas prepara. Esey ta danki na boso support tambe. Dus mi ta pidi boso pa subscribe na nos YouTube channel, like nos Facebook page y nos wak boso den next episode di Face the Future. Danki.